Hello guys, welcome back. Sathi khan, kinika ase apni khan? Aro aji laga vlogs moi ani ase guys, ami khan ghor shift kuri ase, ami khan laga sister in law laga ghor na, takhan shift kuribole ase, takhan Siri Tower para yate phane ahi ase. To yate laga jaga tu moi nakoi dibo, takhan laga address tu hoile bi, to takhan ke jai kena olop modot khan kuribo, aro jai kena gari khan na, Tata Mobile khan, kile koile Tata gari khan to tate jabole rasta nai, jaga to chutu ase, etu karne Tata Mobile hire kuribo, ena kurina Tata Mobile para takhan laga ghor laga saman tu khuli kena bisna khan tu shift kuribole ase. To itya moi la maiki para bhat sat pakai ase, bhat sat khai kena ami khan bi ulabo. Koa nishina aji Sunday ase, rasta toh khali thakibo aro kali toh bishi traffic jam khan thake na. To ami la Missus sabi uphale, tai bhat pakai ase. To ena kurina ulabo itya moikhan dei, ula piche te apni khan ke dikhai dibo. So guys, apni khan ke olop bahar te dikhai dibo, sabi de khelna party sare, khelna party khan. Taila naam Catherine ase. Catherine. Catherine. Taila naam te Catherine ase dei. Aro utu to my friend. Oh, taila naam to ki ase? Maroni ase, takhan tu khelna party kheli ase na? De video kuri ase da. Video. Hi dibi, post dibi nika? Enia dibi post. Post dibi, post. Takhan tinjon na khelna party khan kheli ase de, sabi. Ami khan ulai ase eta, gari ahi ase koise. To ghor te bhat paka thakise, taratari hoa para tate jai kena he banabo bhat tu na. Ene to takhan bi khilabo paribo, hoile bi ki koile eta takhan ghor khan sob packing kurina saman khan tu na, etu karne tate jai kena banabo moikhan ke. Chalo, gari ke rukhibo. Rasta mein, abi. Gari upor para kunba maiki la upor te thuk phelaise koise. Tai laga ama, toi laga ama tu kun ase, moi laga? Thuk ka welcome. Upor para tai la upor te thuk phelai dise. Eta moikhan jabo, gari ahi ase na. Tata Mobile te bohibo, piche te bohi kena jabo. यहाँ से no entry है, यहाँ से जाएगा तो हम लोग। Moi la maiki te moi sai ase, maiki khan sai ase na ki na ase. Khirki para matha ulai na check kuri ase moi ke. Light khuli kena, hoi kena. Sun heat tu bishi di ase. Thanda din punchile bi gorom tu enika ase. Morning eta 12 baji enika ase. Hoile bi sun thik majote aha karne na, matha te gorom di ase eta, thik heat tu. To moi laga awaz tu apni khan huni pa ase nai, kobo na paribo. Hoile bi eta moikhan punchibole ase Metro Hospital. Tate puncha piche apni khan ke dikhai dibo aru ekbar. Gali gali hoi kena gusi ase. So, sathi khan, ami khan punchise eta Churches Colony laga gate. Ephale para shortcut hoi kena aise moikhan Metro Hospital hoi kena. Kile koile age para to no entry thakise, age te koile Sunday na, no entry thakisile. Yate para gusibo sida left side te. Aru gusa logo logo te building pabo. Tate para saman khan moikhan unload kuribole ase. Etu ase moikhan la Churches Colony laga gate. Dos, ekbar hi kar do, tumhe dekh ke. Hi kar do. Haan. Acha, takhan to labour ase, takhan para saman khan uthabole ase. To takhan ke anise, Sunday laga din hoile bi bisari kena anise, jene tene. Etu building ase de, pink building na. Etu building para uthabo saman khan tu na, upor para niche te namabo. Aiya ka. Gari te to bhal para video kuribo napare. Etu karne direct ghor te puncha piche ekta video kuribo de eta. Bishi check ase. Bas, bas, stop. Etu la buini la bacha. Utu black shirt laga toh khili ase. Met, yate ki kuri ase? Aibi. To guys, tahan laga TV ase duita. Duita bi bia hoi ase, bacha khan para tak chui disile screen te. Duita bi bia hoi ase. Notun ase. Etu toh ek mohina laga ase. Ek mohina ani kena hoise, bacha khan para touch kuri kena bhangi ase. Aru etu bi ekta ase bitor te. Etu bi ekta ase. Aru yate bi ekta ase, apni khan dikhi pai ase nai? Duita bi ek mohina, ek mohina enika hoise. Aru utu room te ekta na, bhal bhal toh play hoi thaka laga toh common room te ase. Tate najabo. Etu ami khan bisna khan khuli ase, bisna khan khula piche te ami sob ghor paint kuribo na. Kile koile malik para koa ase paint kurina dibi na. To carton khan te saman khan etu khan sob packing hoi jaise aru tai bacha te etu Hana ase, hi kuri dibi. Etu Hana ase, tai etu na sai ase. Tai tu moi la video khan sai sai thake kitiaba na. To saman khan eta packing kuribo. Kotha bishi na kuri kena. Ha? Acha, rel to kobi de. Acha, acha, acha. Many blessing in us. Galti hoise, cut kuri. Etia moikhan punchise yate, aro yate cha khan khai ase ami khan na. Mistri bhai khan ke bi cha khai ase takhan. Etia last trip ase, last trip mane second trip, first trip jaise. Etia uncle tu Alobo na ki ase la naam tu, tai tu bhal para bajai de. Wow. So guys, ami bi etu puja ase, almari ekta ase, heavy ase. Etu last trip ase na, etu karne etu rakhi dibo ami khan na etia. Gari te, sabi, dangor ase. Gari la osor te punchibole ase. Etia last trip ase, maiki khan bi jabo na, moikhan logote etia last trip te. Ena kurina aji laga kam yate para khatam kuribo na. Hey, hey. Lo, paribo? Etia second trip te age te koa nishina sofa khan loi jabo na, to sofa khan loi jai kena aru chutu mutu khan to takhan bacha laga exam khatam hoa piche te jai jabo na loi kena. Khan ase, etu tala table khan na, aru ena kurina etu khan bi ase, dangor dangor khan to, aru upor te sob kapra khan bi ase, ena kurina. Etia chair khan ase, aru upor te jabo, sabo ki ki ase na, etu chair khan bi last te halibo. Last te dali kena, kiba kuri. Moikhan to jabo bike para, etia upor te jabo de, room te. Etu uncle bi bishi help kuri ase de, tai para help kura bi dangor kotha ase de, enika ase. Aru etu bacha tu, moja, A1, first class. Chalo, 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 bhai. Sabi guys, finally moikhan punchi jaise, second trip na. Aru third trip tu kali porson ahibo, bacha la exam khatam hoa piche te. Etia apni khan ke moi ghor laga bitor te dikhabole jai ase, aru enika kurina apni khan ke ghor laga bitor te dikha piche te ami khan aru wapas moi laga sister-in-law laga ghor te jai jabo. Tate jai kena age tate khabo, bhat sat enika kurina etia moi apni khan ke dikhai dibo de, bitor te kini ase. Ekdum jaga ase. Sabi guys, etu sob ami para paint mara la ase na. Sabi, takhan la etu ki kobo, dining table nishina ephale na bhat khan rakha la enika ase. Etia etu te bi puting katibole baki ase. Etu bi katibo ami olop din piche te. Etu ase takhan la pura granite thali kena bhal para tate gas table la jaga ase na. Aru tate wash basin ase, hat khan dhula laga, aru borton khan bi dhula laga dhali bole ase tate. Aru ena kurina etu ase takhan laga master room na. Etu ase master room tu, aru AC ase tate. Ena kurina etia sob yate arrange kuri ase. Aru bacha la age te koa nishina bacha laga exam khatam howa piche te moikhan yate ahina saman khan arrange kuri ase. Etu ase etia. Aru ena kurina takhan la bacha khan laga room dikhai dibo. Etu ase bacha khan laga room tu etu. Yate chokra aru chokri chutu ekta na, Hana koa tu takhan ghumabo. Sabi. Moja ase. Malik para tube light bi dhalise aru pankha bi halibo koa ase, hoile bi kinika hobo sabo. Aru ena kurina apni khan ke bathroom dikhai dibo de. Bathroom tu ekdum sundor ase. Etu ase takhan la bathroom na. To bathroom te ki ase koile facility, light laga switch tu. Light tu bulb dhala nai. Sabi etu ekta ase shower na. Etu shower dhali kena ase, ena kurina etu tap ekta ase na, aru ena kurina hand wash etu ki koi, etu tu moi kobo napare, pokor dhula laga tu bss kurina thaka tu na spray tu, etu bi hala nai, etu halibo koa ase malik para, to etu ase olop ase na enika kurina, commode tu round nohoi, Mane etu tu comfort ase, bohibole karne aram ase. Aru etu ke ki ase koile ekta bhal tu tai ke enika kurina uthai kena chai dise koile sabi. Aste para nijor view sabi de. Dikhi ase na? Sabi. Etu ekta tai la bhal ase na. Kena ase, ami para chai disile, putting mari kena na. Etu ke paint maribo. Aru tai sabi jharu mari ase. Aru ena kurina eta saman khan sob ani ase eta. Bhai khan para, etu labour khan para na. To saman khan ani kena, apni khan ke dikhai dibole mon ja tu, tai laga back side te tu ekta ase school. Etu school tu ase Louis Academy na, Louis Academy school ase. Etu bi ami khan para paint kura ase. Moi para paint kuri ase etu school bi na. Aru etu ase tai laga wash basin, hand na, hat dhula laga. Ami la hat tu enika ase de, sob kala kala hoi kena ase. Varnish la kam kuri na na. Sabi, sob kala kala. Pani bi bhal ase, filter la pani ase. Aru etu ase. Aha, etu phale chanda kora nai to. Etu sati ke yate chanda kuribi kuisile, etu gas laga pipe karne etu chanda kora nai, tai ke kobo lagibo pani tu na. Moi la friend ase tai bi, tai chanda kora nai phale. Enika ase de. Moja ase na ghor tu. Sabi, moi la maiki tu jharu mari ase. Aru etu jharu para tu mara namara same ase. Pata bi nohobo. Etu ke full jharu lage. Wow. Guys, moja ase de ghor tu. Sabi na. Aru bahar para apni khan ke dikhai dibo de. Aru apni khan bi bohibo koile, kunba jodi bohibole mon thakile tu room khan sob khali ase. Etu laga niche te bi khali ase, aru etu bi khali ase de, sabi de. Jodi apni khan bohibole mon thakise koile koa laga de, sabi. Etu room bi sob khali ase de, na? Kunba bohibole mon thakise koile tu, etu ekta ase. Aru yate bi sabi, etu bi ekta ase bitor te. Yate ekta room ase khali na. Aru yate bi ekta ase. Ha, apni khan dikhise. Moi eman sabi. Aru etu la bahar te enika sala view tu bahar la main gate tate ase. Aru main gate para direct entry yate para hobo. Aru ene ghor bhara te khan karne tu chutu wala gate uphale ase sabi. Niche te na, tate para up down kuribo paribo ghor bhara khan la manu khan na, rati rati. To tai khan saman ani ase. Aru etu khan bi sob eta plaster kuribole baki ase. Paint khan bi bahar te maribo, ena kurina. Inverter laga line yate dikhi ase. Aru wall TV laga tu etu halibo, TV tu ephale jabo wall laga na. Aru ghor la malik tu etu ase. Ase malik tu na ghor la. Don ase, Don. Tala nam Jona Don ase. Etu ghor tu bhal ase. Saman tu aji namilabo, ami khan ulai dia ase ghor te. Aru enika chair khan rakhise. Enika kurina tala bon kuribo. Aru ulai jabo. Jhalmut khai ase maiki tu. Eta tate jabo, direct ghor te jai piche log pabo de. Apni khan ke de. Aru etu room bi moi pahori kena age te light kuri dise. Light tu bon kuri dise. Bishi manga nisna, ek trip laga 1500 kurina mangise. Ek trip laga 1500, 1500. Kam tu khotom hoise. Saman khan sob tate punchai na aise. Aru khali chutu mutu saman khan he bachi kena ase. Etu TV ase, aru etu almari, aru drum khan, aru etu washing machine na. Etu la saman tu dangor dangor tu nai. Aru ena hoina chutu mutu saman ase. Etu tu age te koa nishina bacha laga exam na. Sorry, bacha laga exam khotom hoa piche te loi jabo. To aji yate bhat khabo. Bhat khai kena moikhan bi ghor te ulai jabo. To thik ase, sathi khan, aji la vlogs moi yate para khotom kuribo. Apni khan ke next video te log pabo de. Chalo, bye bye.